Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Maxis makine olarak sıkmalı yorgan yıkama makinelerinin üretimlerini yapıyoruz. Ve bugün yeni bir Ar-Ge çalışmamızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tüm testlerimizden geçti, yıkadık, sıktık ve gerçekten tamamen bir başarıya ulaştık. Öncelikle bir makinemizin dışını, takozları, merdiveni ve arkasını biraz bir gösterelim. Ben de aynı zamanda anlatmaya devam edeyim. Makinemizin yine aynı şekilde rulman sistemiyle çalışmaktayız.